Salvete. Auscultatis Latinitium et litteras Latinas. Ubi recitabo scripta omnis aevi. Verba scripta apud latinitium.com reperietis. De scelere et fato Daedali. Daedalus, natu Atheniensis, vir summo ingenio, multas utiles artes invenit sed perdix eius sororis filius, qui a Daedalo docee batur, et iam puer, che leriter praeceptori ante cellit. Cui Daedalus invidet, et denique eum ex alta rupe praecipitem de mittit. Deinde puerum deci nuntiat. Cui autem Atenienses non crediderunt, quam obrem Daedalus, cum filio Icaro, ad Minoem, regem Cretai, effugit. Et Daedalus dixit se Atenis injuste expulsum esse. Se autem paratum esse regii multis rebus servire. Nec difficile erat id regii persuadere. Nam dirum monstrum nomine Mino Taurus nuper in Creta apparuerat cui corpus hominis erat, sed caput tauri. Itaque minos daedalum benigne accepit, atque eum iussit in potestatem suam monstrum redigere. Inde daedalus mirabilem labyrinthum aedificavit, qui mille vias et innumerabiles ambages habuisse dicitur. Hic mino taurum inclusit tamen necesse erat monstro corpora hominum ad cibum praibere. Paucis post annis, Daedalus nuntiat se Atenas rediturum esse, id autem a rege non conceditur. Inde ille novam viam fugae reperit, nam pennas avium in ordine ponit, quas lino et cera in formam alarum alligat. Has ignotas alas, umeris suis et filii accommodat. Inde iter periculosum inceperunt, sed Icarus jussiis patris non paret. Et Celsior volat, mox sol ceram pennarum mollit, et Icarus in mare decidit quod nomen ab illo traxit. Daedalus autem in Columis in Siciliam pervenit et multis rebus regii Siciliae sarvivit. Ad finem pervenimus. Si vultis plura huius generis, ite ad latinitium.com. Tantumst. Valete.